Romãnia, multsã muntsã ari ea, Piristena sh-Gramustea, atsea easti patrida mea, atsea easti patrida mea, Machidonia, Machidonia, multsã muntsã ari ea. S-bãgãm cãti un soc, s-vedz. Elimlu cu Pindulu, atsea easti patrida mea, atsea easti patrida mea. Ama tini s-u cãntseshti, doauã, tini s-u... Aestã u cãntic, zburãm cu Brane Stefanescu, s-hibã himna, cãnticlu armãnescu. E, tora, da, pi muzicã s-u adarã shi tu grup s-u cãntã. Vream, ama, desi am factã tut s-u adarã, nu shtiu. Am multu mushati zboarã. Va ti pãlãcãrsescu, shi tini ma s-pots s-u cãnts un cãntic. Dar s-ti avem înregistrat. Nu shtiu, shi eu, shi eu. Un, pari un. Ai boatsi? Un. Nu, va s-cãntãm deadun cu ea, ea. Adicã deadun, va s-vrets shi atumtsea va... Eu, doari suflitlu. Nu da zori. Nu, nu, nu. Cã tsi pãtsãi mini di el, ari 2 anj. Fu lãndzit, fu lãndzit, nu? Atumtsea ai cãntã tini, dar s-nu lã... Tsi cãntic s-vã cãntu, da? Un, cari vrei tini, cari tsã... Nu poati, nu poati. Cãt, e? Nu poati. Stai, stai, shi s-u cãntu. Nu, nu. Cã s-nu yinã shi atsea. Easti atsea. Ascultă-ne, spune eu. Aestã u cãntu. Uite că au greșit. Este, cum era? Negra, shi easti negra. Prota. Nu, nu. Neagrã shi easti neagrã. E, nu s-acasã shi... Di prota u agãrshii. Lasă, nu ești. Ne ascultãm di unlu aestu. Shi unã umbrã di limon. Ascultă, ascultă. Nu lucreadzã multu. Trets ningã nicuchirlu. Nu pot shi nu e shi slabi jiftsã. Slabi jiftsã, shtii tsi slabi jiftsã? Shtii tsi slabi jiftsã? Ascultă. Slabi. Slabi easti, vini. Ascultă, vini, ascultă, Caterina. U cãntãm tora, uite, atsea padi, padi mushatã. Tini dupu iozi, easti giuts. Tini eshti di anaparti, mini escu di aestã parti, di la Buniots. Tini ma shtii cum easti? Acasã s-cãntu eu, mini nu pot s-cãntu. Dupu iozi, e altã mileti, e? E, e. Dupu iozi. Eu escu bunioatã, a el easti mucrean. Mucrean. Muhrean? Shi el di Mocra. Mocra. Munti di, munti di cum rape, pots shi lu bãgã numi. E tora. Uite, atsea padi. Shi jos, da. Avea, suntu doi. Multu cãdzu mari, tsi u mpãrtsãrã avearea surãrli, frati. Shi u prima aushã shi lu cãftã niheamã s-lji da, shi nu-lj deadi shi lu goarã, pa, bãgã tu inimã. Da, nu trebuie, era, este lucrul. Nj-armasi cã tini. Tora putem s-cãntãm. Tuts. Tsi? Putem, tora, putem s-cãntãm cã înregistrează. Lipseashti? Ascultă. Uite, atsea padi, padi mushatã, tãrnã, rãnã, iornã, rãnã, tu atsea padi, padi mushatã, tãrnã, rãnã, uite, chechernã. Oi, padi mushatã sh-chindisitã, tãrnã, rãnã, iornã, rãnã, clo sh-ucadzã, nilincolo, tãrnã, rãnã, uite, chechernã. Oi, trei la Ianea, rada, rada, tãrnã, rãnã, iornã, rãnã, tu trei anj tu dipisitã, tãrnã, rãnã, oi, tu chechernã. Ori agiumsi, lea, shi un gioni aleptu. Di cap shi un gioni aleptu. Nu dea di cap. Agiumsi un giornu, dea di cap, aclo, di cap, ascultã tsi dzãc eu. Ori agiumsi shi un giornu nealeptu, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, giornu nealeptu, sh-drag di gurã, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Oi, s-acãtsã lea caplu di coro, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, s-adusi trei ori vãrliga, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Oi, s-adusi lea trei ori vãrliga, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, s-alãsã shi dzushi mpadi, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. E, shi shi. Cãntat ghini, shtii cãt ghini. El cãntã ca di naparti, dzãtsem noi. Dar noi, Bunjoslu, altu lu cãntãm, cam altu. Nu shtia s-cãntã. Nu shtia s-cãntã. Nu. E, tora, altu vrei s-cãntã un cãntic? E, ma vrem, da. Shi pots. Shi niheamã s-nu ti curbi, s-nu ti apustosim. S-nu mori shi atsea. Nu pot s-mor shi nu easti o glarta s-nu. Shtii, voi, fãrã di alta, ma s-pots s-nã dzãts poezia atsea tsi u adrai di pi tu guri, ma s-spun cu un cãntic, cã vreau s-spun. Shi njic shi cu un cãntic, dar poati niheamã s-ti discurni, niheamã s-ti Tu atsea padi, padi mshatã, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, tu atsea padi, padi mshatã, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Oi, padi mshatã, sh-chindisitã, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, clo giucadzã njili ncolo, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Oi, trei la Ianea, rada, rada, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, tu trei anj tu dipisitã, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Ori agiumsi lea shi un gioni aleptu. Dea di cap shi un gioni aleptu. Nu dea di cap. Agiumsi un gioni, dea di cap, aclo, di cap, nu? Ascultã tsi dzãc eu. Ashi. Ori agiumsi lea shi un gioni aleptu, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, gioni aleptu, sh-drag di gurã, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Oi, s-acãtsã lea caplu di coro, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, s-adusi trei ori vãrliga, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. Ori s-adusi lea trei ori vãrliga, tãr, nãr, nãr, iornã, nãr, s-alãsã shi dzushi mpadi, tãr, nãr, nãr, oi tu chechernã. E, shi shi. Cãntat ghini, shtii cãt ghini. El cãntã ca di naparti, dzãtsem noi. Dar noi, Bunjoslu, altu lu cãntãm, cam altu. Nu shtia s-cãntã. Nu shtia s-cãntã. Nu. E, tora, altu, easti cum cãnti. E, ma vrei, da. Shi pots. E, s-ljau niheamã. Shi niheamã s-nu ti curbi, s-nu ti apustusim. S-nu mori shi apoaia. Nu pot s-spun shi easti o gratã, s-nu. Sigura, nu ari. Tsi, voi, fãrã di alta, ma s-pots s-nã dzãts poezia atsea tsi u adrash di pi tu guli, ma s-spun, cum cãntic, nu vreau s-spun. Shi njic, shi un cãntic, dar njic, poati niheamã s-ti discurni, niheamã s-nã dzãts poezia di pi tu guli tsi u ngrãpsish. Shi poati s-nã dzãts shi cãndu u ngrãpsish. La 1903 anlu, Pitu al Guli cãpitanlu, cu ceta lui, la Cheatra Ursãi s-adunarã. La Cheatra Ursãi s-adunarã shi al Bahtaiar Pasha lji dimãndarã. Al Bahtaiar Pasha lji dimãndarã cã noi Crushova, dimãndarã ca Crushova, cã noi Crushova republicã adrãm. Shi canã turcu Crushova nu lãsãm. Bahtaiar Pasha multu s-nãrãiashti shi cu ashiradzlji lui ca fãrtunã ninti nchiseashti. Cu 3000 di ashirladz, pãn di gushi cu bumbi ncãrcats, cu irushi trapsirã s-ducã ti Crushova. Ama la Cheatra Ursãi di Pitu al Guli nu s-ligheashti. Pitu al Guli nu s-ligheashti shi ashiradzlji lja irushi cãtã la Furnico shi armãnjlji amina cu bumbi shi turtsã cãdea ca linuchi pi arinã. Ashi s-alumtarã armãnjlji dzua tutã, ama giucãnelu nu avea vãrã ta s-u aducã. Giucãnelu lipseashti. Shi Pitu al Guli s-u mãgreashti. Pitu al Guli s-u mãgreashti, bãgats tãmbãrli cu sii, chertsã s-adunãm shi pi tuts s-aminãm shi Crushova a noastrã s-nu u dãm. Ashitsi armãnjlji s-alumtarã shi cheptu cu cheptu, sãndzili lor s-vãrsa di cheptu. Dumnidzã s-lji iartã shi armãnlu cama unji dishteaptã. Haristo. Shi cãndu u adrash? Cu tsi furnii u adrash? Cãndu u adrat sutsata? Da, tut ma nãpoi u adrai. Ma nãpoi. Cã minduiam ti Pitu Guli s-adar unã ahtari poezii, ta s-lji s-avdã numa lui, cã multu mushat u adrai. Easti la 1903 anlu, cu ceta lui, la Cheatra Ursãi s-adunarã. E, s-alumtã shi muri aclo. E, la Cheatra Ursãi nu s-adunarã shi al Bahtaiar Pasha lji dimãndarã. Turcul general tsi eara. Tsi u cãlcã Crushova. Cã noi Crushova republicã adrãm. Shi canã turcu Crushova nu lãsãm. Shi Bahtaiar Pasha multu s-nãrãiashti shi cu ashchiradzlji lui ca fãrtunã ninti nchiseashti. Cu 3000 di ashchirladz, pãn di gushi cu bumbi ncãrcats, shi cu irushi di Crushova nchiseashti, ama la Cheatra Ursãi diniseashti, cã Pitu al Guli nu s-ligheashti. Shi ashchiradzlji, Pitu al Guli nu s-ligheashti, shi ashchiradzlji lja irushi cãtã Furnico, shi armãnjlji cu bumbi aminã, cu bumbi aminã, shi turtsã cãdea ca minuchi pi arinã. Suntu shi armãnjlji s-alumtarã, ama giucãnelu lipseashti. Ti vrea s-cudzeashti tsi ngrãpsish? Nu tsãn minti. Vream s-ti ntreb zborlu aestu al giucãnelu, tsi easti giucãnelu? Bãrutea e? Bãrutea, bãrutea. Tufechi? Da. Armãnjlji dzãc giucãne. Nu shtiu voi cum dzãc. Giucãne? Giucãne. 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 Tufechi. Atsel e armãnescu zbor. Shi nji pari cã ma dzãseshi un zbor pusii, nu shtiu ma s-lu achicãsii ghini, pusii tsi easti? Veaghi, ta s-nu yinã tsiva s-lji batã. Shi e ghini, pi shi lji batã. Atsea e pusii. Turlii di planton. Ashi, ashi. Atsel cari veaghi. Shi el dzãsi dupã, armãnjlji shi s-mutãrã dzua tutã, amãgitorlu aia vrurã ta s-aducã. Giucãrinlu s-dipiseashti shi giucãrinlu s-dipiseashti shi nu aia vrurã ta s-aducã. Shi Pitu Gurã s-u greashti, bãga stãmbãrli pusii, stãmbãri, shtits tsi e stãmbari, picurari. Chitsã s-adunãm, pi turts s-aminãm, shi crushlu a noastrã s-nu u dãm. Ashi armãnjlji s-alumtarã shi cheptu cu cheptu, shi sãndzili lor s-vãrsa di cheptu. Dumnidzã s-lji iartã shi armãnlu cama e dishteaptu. Tini ngrãpsishi shi alti poezii? În afară de astea? Tora spun. Alantã tsi am adratã, u spun shi Bucureshti cãndu earam cu atsel la premii. E s-spun altã, dupã nj-ticneashti. Da. Da. Poati nã dzãts niheamã cum ti acãtsã mirachea aestã s-ngrãpseshti poezii. Am dat ta s-adar. Shi adar poezii cari... Shi nica ngrãpsea, nica ma, cum dzãts, shi nu suntu poezii cari chiri tuts s-dutsea. Nicã tsi acatsã loc. Ia cã Pitu Guli. Shi stihurli cum tsã yin ashi di caftsã? Tu minti. Tu minti, ashi. Psih eara, psih multu. Li ai ngrãpsitã pi carti? Li am ngrãpsitã. Li ai ngrãpsitã pi carti. Li am ngrãpsitã. E ghini, multu ghini ca s-li scots, ta s-nu, tu casetã li am bãgatã. Da. Shi tu Machidunii creashti unã lilici. S-tineashti? Da, imnã, imnã. Pots s-dzãts. Tu Machidunii creashti unã lilici, unã lilici aroshi. Lilici aroshi, shi lilicea armãnjlor lã greashti, s-yinã armãnjlji sum lilici, lilicea s-arnjuzeascã shi armãnjlji sculii s-nveatsã. Cã armãnjlji aoa tu Machidunii fitursirã shi aoa tu Machidunii s-priftusirã. S-adrarã multsã. S-priftusirã. Priftusirã? Shtii, unlu s-eatsirã 1000. Shi aoa bãna eti, eti multi. Shi cãndu yinea primveara, cu oili a lor elj s-dutsea tu munti. Aclo mãca lapti acru shi lapti dultsi, di s-alina shi pi nai ma analtu munti. Aclo shidea unã banã bunã, anvãrtits cu tãmbãrlu lor di cãprinã. Shi nu avea ananghi nitsi di arcoari, nitsi di fãrtunã. Aoa tu Machidunii s-featsi shi nai ma mari alumtãtor tu lumi. Atsel eara Alexandru a nostru atsel marli. Shi pi tu mari, cu armãtuladzlji, shi cu armãtuladzlji a lui s-arcã, tricu pi tu mari shi dusi tu Persii. Deci adrã unã mari imperii. Deci adrã unã mari imperii, di dusi shi pãnã tu Indii. Aclo, tu Persii, adrã shi cãsãbãlu Alexandria. Shi dupã 300 di anj di moartea a lui, aclo tu Persii s-featsi shi Sãmta noastrã Stãmãrii. S-featsi shi Sãmta noastrã Stãmãrii, tinjisitã di crishtinamea tutã, cã ea sh-eara armãnã zilipsitã. Provocari? Tsi easti? Tini bãnash bana aestã di picurar pãnã la 17 di anj, 16 di anj? Pãnã la 17. Vidzui filmul atsel adrat di Iana Mihailova cu cãnticlu ali Pihã, iu apari shi tini tu filmul. Da. Tu casetã, tu casetã, el vidzum. Vrea s-dzãc niheamã di bana atsea di la oi. U bãnash, cum eara? Shi unã fu dzãc cã Ti suntu. Un oaspi s-u cãlidz. Pa shtiu eu cã tsi shtiu. Fãrã cãlidz nu pot eu, fudz. Ama tsi s-adar cu cãlidz? U duc eu, tsi s-adar? S-u veadã cãlidz, o meu, cã eu u frãdel nu eu va. E, pa mea shi aclo shi ea e un cãlidz. Nu, nu, nu. Adu eu s-u veadã. Haidi. Haidi. Spuni-ts, cã ea s-u tsãnã cãlidz, tsi spuni-ts la. Spuni-ts la. Nu, tu ti agãrsheshti, ma elj s-li scutea di tu cãrtsã, s-li spuneai. E, pa, pi ea s-vedea concentrația asta. Eu aveam zbor, da. Cãndu earai njic, tricush bana aestã di la oi. La oi. Da, u cãsai mini bana di picurar. E, dupã cum eara un chiro. Cum eara un chiro. Shi cum, aestã vream s-ti ntreb, iu tsãneats, iu dutseats oili iarna? Iarna tsãneam Ubova. Ubova, aha. Aveam 2000 di hectari loc. A, deci pi loclu a vostru li tsãneats. Pi loclu a nostru, tut s-apãra loclu shi cãndu yinea oili, iarna multu. Shi moarã cu shapti chetsãri. Da, moarã, dar cãndu u mãca di la bei. Shi veara, iu li dutseats ndzeanã, iu? Pi munti, iu? Pa, multu chiro eara, tu eshti multsã oaminj di cãrlu, ca eu shi Pãrazi, dusirã Cojuh. Cojuh eara doi, trei anj di dzãli, ma dapoaia dusirã shi aclo vini Cãliosh. Cãliosh, tsi, cari eara aestu? Capitanlu Ghegã. S-alãga. Ashi, la shi capitan, 6000 di lei, unã di la paplu, shi capitan. Shi nu s-aspãrearã, shi dusirã tu sei multsã aclo, tu circul Hurii, tu aesti. Aclo avea sãrãcãceanj shi avea trampã cu sãrãcãceanj. Vinirã aoatsi la pai, cum dzãtsi, sãrãcãceanj shi nu shtiu s-, largu eara, shi tsi eara bana lor. Tsi eara ninti s-mi fac mini. Perova, iu s-, Perova, Peshova. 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 Tsi eara ninti s-mi fac mini. Shi tsi vrei s-spun? Nu shtiu, tsi lucru adrai la oi? Tsi ti bãga afendu s-adari la oi? Tsi adrai, li pãshteai, li murdzeai, nu shtiu, tsi, ahtãri lucri. Vream s-ti ntreb, nu shtiu, cã eu nu. Eu nu aveam nica atumtsea puteari ti murdzeari. Ma multu nidzeam la noapti. Veara. Ca ficior, bãgam picurar shi cam njic, shi agiutu picurarlu, purtam pãni. Shi di cã criscui dapoaia, pãshteam cai. Cai pãshteam. Shi cã si lua dapoaia, dupã si lua, shi eara la noapti, eara, pots s-pãshteam noapti, shi dzãsi lucru. Dapoaia armasi tu cãmpu, cã Cum tini nu murdzeai oi? Di cãts anj earai nu murdzeai oi? Eu njicã earam shi vaca u murdzeam. Ama altu voi di ea, tora. Tora, pãrintsãlj dãdea comandã, shtiu eu. Eu shi vaca u murdzeam. Shi ncãrcam calul di ea. Ghini, ghini, ghini. Doi, trei cai, cu iarbã. Ama tini nu puteai s-murdzi 100 di oi, bre. Cã shideam shi oi, mea, di cã nu dzãts, shtii, di cã nu dzãts voi. Ama cu ushul, dzãc, eu shideam, di murdzeam oi. Shi mãreai mari atumtsea tini. Mini, cãndu earam la oili di stat, tuts earam, iu s-ducheshti multsã oaminj, tsãn minti cã tsi nu earam Bistra? Tsintsi armãnj, cusurinjlji a noshtri, tuts earam aclo tu un loc. Shi neasim s-undem noati. Tsãn minti cã eu atumtsea 100 di noati am vãdzutã. Aestã e multu mari lucru. Da, foarte. Aestã easti. Ciudii. Ciudii mari, ciudii. Ciudii mari, ciudii, ali tsi s-fatsi cu armãnjlji di Machidunii. Limba lor sh-u alãsarã shi zburãscu. Tsi s-fatsi cu armãnjlji di Machidunii, shi atselj ma multsã di Gãrtsii, shi altsã ahãntsã di Arbinishii, shi atselj di Vãrgãrii. Limba lor sh-u alãsarã shi zburãscu limba xeanã. Zburãscu limba xeanã, limba slavã, limba greacã, limba armãneascã. Nu-i arshini shi amãrtii, Sãmta noastrã Stãmãrii. Noi, armãnjlji, s-nvitsãm unã limbã ahãntu avutã shi ahãntu mushatã, cari s-ardi ca unã cambanã, di la Paris pãnã Argentina. Pãnã Argentina. Unã limbã ahtari mushatã shi ahãntu vrutã. Bagã mãna pi armãnami. Bagã mãna pi armãnami, s-nu sh-alasã armãnjlji limba lor. Cã easti arshini shi amãrtii, Sãmta noastrã Stãmãrii. Haristo. Hai s-cãntãm shi noi. Feata di cari soi easti? Feata easti di Vãrgãrii, easti tut grãmusteanã, di Peshtera. A, di Peshtera easti? Di Peshtera. Aha. Shi easti nicuchira al Costel. A, bravo. Costel. George, shtii. Di partea ali dadi Papacu shi di partea al fendi Hristu, ma elj tu Caraorman suntu shtiuts ca Tashcani. Soia Tashcanilor. Tashcan. E, e. Nu shtiu, nu shtiu. Di largu earam. Ea aflã, ea aflã. Eu earam tora shi vãrã 3 anj di dzãli aua shidzeam, nu shtiu si shtii. Aha. Shi nã adunãm cu armãnjlji di aclo, lã ntribai di Hristea, elj nu shtea canã. A, elj suntu, shtii, suntu eshti Caraorman shi di Caraorman. Suntu multsã shi aua, Scopia suntu. Aha, aha. Shi tora vãrã an di dzãli mi adunai cu un di soia noastrã, unã tetã di soia noastrã, Chiratsa, ma nu-lj tsãn minti numa di familii. Aha. Shi dzãsi, bãi, noi him soi mari aclo, shi dzãsi, ma, nai ma multsã him aoa Scopii. Ma suntu nica di a noshtri aclo, Caraorman. Aha. Ma, Caraorman, ma s-agiundzi, dzãsi, s-ntreghi di Tashcani, nu di Hrista, e cã nu shtiu dunjaua di, e. Tashcani. E. Shi strãpaplu a meu Hristu Iancu, el fudzã tu 1932, fudzã di aoa, di Caraorman. Shi vinirã Cadrilater, cum eara atumtsea, tu Romãnia. Tu Romãnia, e. Shi di partea ali dadi suntu Papatsa, shi Malma, e baba mea di dada, dada mea, eara di soia Malmailor. Shi ai shi Malma aclo? Suntu tu Romãnii, suntu multsã. Shi aoa shi suntu. Earam la elj, noi, cum lji dzãtsea hoarãli? Slobozia. Slobozia, Slobozia, Slobozia. Suntu multsã Malma, e. Ari shi un niscãntsã cari cãntã Malama. Da, cãntã Malama, da. Poati. Shtiu cã neasim noi la el, tu Slobozia, la Malma. Shi strãpaplu di partea ali babi di casã eara numa Duza, Costa al Duza. Shi el, shtiu di la baba cã adrã multi cãljuri, el adusi multi parei di armãnj di aua dit Machidunii. Dutsea, lj-adutsea, dutsea cãti 10 fumelj, di vãrã 4-5 ori adrã lucrul aestu, ama di-apoia lu ndidzã shi nu s-aspãre, dzãsi cã va s-moarã pi cali. Shi nu ma s-turnã. Shi domnul Dima Grasu easti grãmustean, dzãts tini, di... Grãmustean di tut Bachitsa, di Bachitsa. Shi Primãgula, aclo nj-avdzai unã boatsi bunã. Ashi easti. Avea unã boatsi bunã, boatsi bunã shi di armãnã. Aclo sh-pãzea pi elj cãrunã. Sh-pãzea pi elj cãrunã, scoalã, scoalã, Vasili a meu, cã-nj s-grescu birbilji a tãi, ficiorlji birbilji. Da. Shi el apãndisea, shtii, cã s-creascã, s-creascã, s-ti mãtreascã, ama s-u mãtreascã, shtiu un 10 elj s-plãteascã. Seamãnã. Da, easti, ãnj pari cã easti idyiul cãntic cu altã variantã, da. Pari ideea shi idyiul. Da, ti voi altã, nu? Eara Pap Celea, a făcut o antologie. Da? Cãntic vechi. Pap Celea, cari el cãnta pi aestã. Ghini, ghini. Ghini, ma eu lu adar pi noastrã melodii, cum cãntam Mushlu Gushti. Da, da. Pots s-nã cãnts niheamã di Voi armãnj machidunits? S-nã armãnã tu hor, ashi? Poati. Lasã pirdi, noi nu... A el di cari soi easti? Tu tsi casã dzãtsea el? Cum ca s-nu shtim? Dapoaia 70 di pisimi. Tsi yini eu, ca s-shtim di cari soi suntu, cum suntu. Va s-zburãm noi dapoaia, noi doi, da? S-spunã di atsea tsi caftã elj. Hai, spuni. Ama multu eshti mãgari pa lucru. Nu easti mãgari ca s-zbor shi eu? Tãndã meu cãnta multu ca tini shi tãndã meu, ca tini cãnta. Avea unã boatsi. E, voi armãnj machidunitsã, pãnã cãndu va, pãnã cãndu va s-durnjits? Voi Mihitsã. Eu astu veclji shi lai shi nchisitsã, s-ascãpã shi a voi, s-ascãpã shi a voi pãrintsã. E voi pãrintsã, shi a lai shi a voi fratsã, di dushmanj di grets, di dushmanj di grets andarsã. Bravo. Dar tu tsi eami di chiro, cãndu... Cãndu u scuteam di aestã, nu? Nu shtiu, eu aestã nu shtiu cãndu u scuteam. U scuteam di aestã afoarã, cãndu yinea cuscãrli. Altã cãntitsi. Cãndu yinea cuscãrli, grea mestri. Ia dzã. E, cum eara? Eshti tora tu migdani. Eshti unã, cã s-greashti. Cãndu u pitisea, cãndu u dzãtsea cuscãrli la feata. Ashi. Ti sãrãcina stai unã. Ca s-u tini di... Eshti deadun afoarã. S-dau zbor shi tsia. Aha. Eshti deadun afoarã. Nu, nu. Cãndu nã vinirã cuscãrli, cãndu nã vinirã cuscãrli,